Om Swastiastu, semeton sareng sami. Nah, hari ini rahina Buda Cemeng ya, Ji, ya. Buda Cemeng. Nah, kita mau ngaturang ayah ring Mambal di kediamannya Pak Man Sumbang. Ini rencananya nari jam 10 dan tadi sudah ditelepon, katanya sampun mendak Ida Nak Lingsir, tapi penarine kari ring margi ya, jadi dikondisikan aja nih. Jadi seperti apa nanti keseruan kita? Nopeng wali ya, wali. Nopeng wali. Nah, mudah-mudahan mamargi antar dan bisa ngaturang ayah dengan lancar. Oke. Walaupun dengan kondisi yang drop. Iya, benar. Ini semua pada ngedrop ya, dari Mang Olo, Kak Gaul, Gung Asep, entah mereka kenapa pada ngedrop. Mungkin karena musim yang memang suhu apa? Suhu bumi naik turun, lagi panas, lagi dingin. Yang itu yang membuat kita untuk bisa, apa namanya, berapa namanya? Bersahabat gitu ya. Artinya dalam suhu tubuh itu menyesuaikan gitu, guys. Nah, ini kita baru saja melewati Tohpati. Jadi saksikan saja nanti bagaimana keseruan kita di Mambal ngaturang Topeng Wali, bertemu nanti sareng Kak Gaul, nanti yang juga nggak tahu siapa aja yang nari hari ini. Yang pastinya mudah-mudahan lancar. Stay tune. Makedekan. Kita nyampe di Mambal, guys. Sekarang menuju rumahnya Pak Man dulu. Duh, shit. Di tengah sawah. Tuh. Iya. Cium. Cium. Dijamin lantang parkir nih. Kita coba yuk, guys, yuk. Siapa tahu ada parkir. Nih, tadi kita disuruh masuk ke sini. Tuh, begitu. Stay tune ya. Parkir dulu. Swastiastu, Ida, Pak Tut. Nggih. Rahayu nggih. Bagaimana keadaan semua? Sehat? Sehat. Patah tiang kénten, Mas. Februari sejak, aduh. Mengenaskan nggih, Pak Tut uning nggih. Mengenaskan Februari nggih. Mengenaskan. Nih, berkumpul. Rahajeng prapti ring kubun titiang, pondok. Nak nguda nih, Pak Man? Hah? Nak nguda? Nak ngerainan. Pak Man kok rahayu saja lo, ah. Tapi tiang demen ulian ada Pak Man nih, Man, tiang mesliah. Oh, gitu. Sehat, rahayu, sareng sami. Nggih. Nggih. Iya, demen begini. Apa kira-kira yang membedakan kita hari ini ya? Apa? Bupati wakil. Oh, kénten. Tahun berapa niki? Staf ahli. Oh, staf ahli. Sudah. Ajudan. Oh, nggih, nggih, nggih. Tiang niki dari kénten, dari liputan Kucita Dewi niki. Nggih, berhasil mempertemukan mangkin niki nggih. Nggih. Pak Tut mana gininya téh pemaseninya? Oh, masih melanglang buana ya? Nggih, nggih, nggih. Asistén tiang niki, asistén. Halo, tim Gerada Geruduk. Hari ini saya berada di Jimbaran, Kebal bersama tim kru Krakak Krekek. Krakak Krekek. Iya. Om Nar, nih cukup sing orang-orang neked dini, Om Nar. Ya, demen, ya gitu. Ya, kok Om Nar demen aja bergaul ajak anak muda-muda gitu loh. Ya, kalau kok ngasep beteka ajak Ida Bawati ditu. Om Nar kok dini ngoyong? Uwe, uwe. Uwe. Oh ya, kita memang harus membuat seperti itu biar untuk menambahkan semangat ya. Benar, benar, benar. Om Nar nih loh, ya. Ngiring ngidang ya? Nggih. Sampun, durung, durung. Pun udah bakal. Sampun agak ngidang ya? Kok kayaknya ini baru ya? Ya. Baru deh. Anda ajak jalan-jalan, Pak. Bagaimana channel Omah Seni? Ini Omah Seni ya, guys. Jadi buat kalian yang Maju, belum maju, maju. Benar. Belum subscribe, belum nonton. Ini kita kolaborasi ya dengan Omah Seni. Jadi tayangan saya ada beberapa, nanti langsung kalian menuju ke Omah Seni. Patut, patut. Oke. Enggak ada sana yang kanan. Pret. Nggih, menapi gatra? Wadah. Wadah. Kéngkén niki malih jebos niki. Sami kénten. Ini adalah dulu personil STI Bali yang lama, guys. Nih. Kita reuni di sini sambil ngewali. Wali ngewali nggih. Nih. Kan muring. Oh, niki. Kan kene. Swastiastu, guys, jadi saya sudah berada di rumahnya Pak Man. Mriki dumun, Pak, mriki dumun, Pak. Yang mau menanya nih. Setiap yang mriki ada aja yang baru, kan, ya, Pak? Oh, itu gitu, bangunan yang di sebelah sana nih baru itu nih. Sira berdua ini, Kak, sira berdua ini. Itu paman. Oh, paman yang di sebelah, nggih. Bapak yang mana, baru juga kan? Di belakang ya. Baru juga kan? Sebelumnya di sini, sebelumnya di sini. Nah, niki ada yang ingin bertanya, apa nih ke solusinya nih? Padahal kan di gumi mangkin niki kok yang mriki berubah, berubah kan. Apa nih, Pak, solusinya? Solusinya, tapi ya. Tiang ida dék, Pak, nggih. Tiang ida dék, nggih. Nggih, dah, dos. Beli jebos kali. Transfer, nggih. Atur. Transfer tiang, nggih. Nggih. Nanti bilang tiang angkanya aja, bilang nggih, angkanya. Rekeningnya nanti tiang transfer ke Bapak. Siap. Mohon ajudannya Bapak nih ke kenten. Nggih, siap, siap. Disuruh untuk mentransfer. Nggih. Semua, Pak, nggih? Nggih, suksma, suksma. Nggih, niki sampun calon bendesa niki, guys. Aduh, seru banget pokoknya di sini, guys. Setiap saya datang ke sini ada aja perubahan. Itulah Pak Man Sumbang. Kalau bukan ada perubahan, ndak Pak Man namanya. Ya, jadi luar biasa banget. Mudah-mudahan hari ini kita berjalan dengan lancar. Sing itu Pak Man, Pak Man sing milu kan? Yang terakhir. Nyida karya. Oh, main nama nama. Main. Tangan lah. Terakhir. Pak Man nyida, nyida raga. Nyida karya. Kondén, kondén. Oh, kondén, dah malu nah. Pang munggah lu ida, bener. Mara tiang terus. Sing dadi barang. Sing dadi barang-barang. Kanan ngeling tiang barang-barang nyén bé tiang. Nape, nape, rai, raka, tiang si duri tiang. Nggih, rahayu, rahayu, nggih. Rahayu sama-sama. Nggih. Dan guys, nih STI Bali kekeluargaannya kayak gini. Hari ini kita ngewali. Nggih, dados. Ini Bang ya, kopi. Sira muput. Tahu gitu. Dia wayang lo. Ih, yuk jeronya. Teh, teh. Teh satu. Ida niki muput mangkin? Nggih. Dia wali wayang. Oke, dan. Oh, nerang, Ida. Oh, niki. Niki kok akéh niki nggih? Niki nak kalem mangkin kéwang jak bercanda. Oke. Nggih, karena Ados kénten napi dané matios nggih. Oke, nengkeng. Oke. Bedik-bedik niki. Hanya bedik. Tapi pakaian itu aja Jawa. Sejak datang dari mana nih ke Bapak seperti nika berubah nika, Pak? Apa? Tekan melukat ping telu. Langsung ya berubah niki. Tapi aja pakaian itu aja Jawa. Kénten. Oh, nggih, nggih. Ya niki nak meli wibawa niki. Nak biasa kan ya alami wibawa niki nak meli. Meli. Kredit ya. Ayah anak kredit. Wibawa nak mungkin ada saat ini kok. Salam sih. Baju awang-awang sih. Balik nanti atur ras. Balik nanti atur ras. Wah. Saya mau dukung. Nah, né baru, nah, né baru, né baru. Bisa, saya kudu ke dalam. Saya bisa, saya kudu kos. Hah? Baru nih, baru. Ini bekas apa anu bekas? Alah, dia. Alah, alah, dia. Paham ngecap lu. Kena ada yang kurang. Kéné baik Pak Manayami jak tungkal. Lu kéné, kéné usap, sing usap lu kéné. Harus lebih ingat lah. Pas aku orang buat tungkal. Jangan ajar-ajar, Pak Mas. Anyon tuh ya. Ini bilang bening dong. Dong ada dah. Sebenarnya. Apik ini, apik ini. Ini bawa itu apik. Hah? Oh, kénten. Oh. Niki mula kénten Bapak niki ngerti. Oh, dija mangkin ngayah suk Pak Man. Nggak usah bawa baju. Sampun yakin ragané pasti polih. Stok dah ada liu besik kan makan. Oh, kénten. Nika sampun. Belah-belah dah. Sewa belah-belah. Udah, udah, lah. Pandung tiangé. Kemu mai ngayah pandung tiangé. Kanti belah-belah cokor Ida. Mi perawatan nak nika, Pak. Sing mai kemu kamera lah. Mesti ditutupin, guys, oh. Ih, kiwau ya. Ah, patut nar. Setéwal balu, Pak. Ah, lama. Terus. Nggih, becik nak nggih, nggih, nggih. Ngajak murah nih, ini banyak mungkin. Oh, kénten nggih. Ini apa maunya sih ngajak dia di STI. Heeh. Tapi nggak mungkin, pandungnya rusak nanti. Gending-gending itu sih bisa terus. Kemudian harus bisa. Ini sing bisa, lo lah ending sing bisa. Aduh. Tapi awan-awan sering pengulangan. Aji, Aji. Ya, sudah selesai mapayas. Niki Pak Man kari mapayas. Topeng Sidakarya terakhir. Ya, jadi saya pebesonnya habis apa ya? Habis pedanda, ya, habis pedanda. Ya. Ya, mudah-mudahan mamargi antar, nunas mangda prasida nganterang ayah sané becik. Rahina mangkin. Ya, jangan lupa di-subscribe. Thank you. Aji. Aji. Marep sini, Ji. Puput nggih, suksma nggih, suksma. Bang, boleh mantan ngatur aja. Maju, maju, maju. Maju. Puput, Ji, puput, puput. Ore. Ore. Kemauan boleh niki, kemauan boleh. Hah? Artinya ngerakan pasawitran, Bang, ya, boleh benar, benar. Yang bilang. Finish. Finish, finish. Semua jangan lupa tonton sampai akhir ya. Bye-bye.